นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตธัมมาธัมพุทธัสสะตัตถวะมยาสิกังทาเยสิทธาเนจุละปัมมุอภิชังมาสิอะเถเมเมอะเถนเตมุถังลวามุอภิชังมาสิจิณังเณญญสิยะสิโลยัมปันโลมุนิสสมุอภิชังมาสิเนนบันโตวัจจะวะเนสะสะอะลังสงปี้ตวายเกนัมเบอร์4สัตวะจังสุสุไลเมดาระနံပါတ်၄ကာငယ်ဝါကျ၌တောင်းနေတပ်ပါပုဂ္ဂိုလ်အစိတ်အပေါင်းဝေခာပြု၍အပေါင်းဝေခာကိုသာဆရာနီးကြမံကန်စွာညက်ကောက်ပြပါကံငယ်ဝကြသောနေတဘပုဂ္ဂိုလ်စိတ်ပေါင်းဝေကဟပြုတဲ့အပေါင်းကိုဆရာနိကျညကောက်ဒါဘောဖောက်ခဲ့တဲ့အတိုင်းတက္ကတိတိသေခောနာသေခောအသေခောကိုကောက်ခိုင်းတာနံပါတ်လေးမှာဝိကျုဆိုညကောက်မေးတော့လွယ်ရာလေးတွေကနုဒမယညကနိယံကိုပြန်အာယုံပြုကြည့်ပါ။ဒါညမကခင်မာရှိဥစွာပုတ်ခွဲတတ်ဖို့အရေးကြီးတာ။ပုံမှန်မခွဲတတ်ရင်တော့ညကောင်းမှန်ကန်ဖို့မလွယ်ဘူး။ပေါ်ကြီးလေးမျိုးနနေအချာနိဥထလေးရဘောပြအတောဓာဝတိခလွာပြီးမှတ်သိပုံစံများနံပုတ်ရဲ့အချာပုတ်ရဲ့နိဗ္ဗာန်ပုတ်ရဲ့ဥပဒရပုတ်ရဲ့ဆိုတာပေါ်ကြီးဘယ်နှပါ၄ပါ၄ပါအဲ့ဒီကနံပုဂ္ဂိုလ်မှာထခွဲပေါ့ညကောင်နီးမှာအသုံးပြုတဲ့နံသုံးမျိုးပဲတွေ့သဗ္ဗနာနဲ့ဇာမွဲမှာမိတာသိမ့်မတွေ့ရရှိတာကနံ၅မျိုးနာမနံသဗ္ဗနံသမနံဒရိဏံကိဏံဆိုပြီးနံဘယ်နှမျိုးတော့၅မျိုး၅မျိုးညကနိမှာအများသုံးရမှာက၃မျိုးတမဏံရဲ့တရေဏံရဲ့ကိဏံရဲ့ဘယ်နှမျိုးတော့၃မျိုးအဲဒီတော့ကိုအားချထက်၄မျိုးပေါ့ညကနိမှာတမဏံဆိုတာတမပုတ်တရေဏံဆိုတာတရေပုတ်ကိဏံဆိုတာကိပုတ်အားချကြတော့ကရိယာနံပုတ်ထဲမဝင်တော့ဣရသမစရာဘာခေါ်တာတော့မေရှင်နာဘုံကုဇတ်တာကိုတမတ်လို့ခေါ်ရှင်နာဘုံကုဇတ်တာကိုတမတ်တမတ်ရှင်ဘုံနောက်ဘုံနှစ်ပုတ်မြင်နေရရင်တမတ်ဘုံနဲ့ပစ္စည်းရှေ့အပုတ်နောက်ကပစ္စည်းခွဲကြည့်လိုက်ရင်ပုံနဲ့ပစ္စည်းနှမျိုးမြင်ရတဲ့ပုတ်အဲ့ဒီပုတ်ကိုတတိယရှင်တော်ဘုံတစ်ခုမြင်ရရင်တမတ်တမတ်ပုံနဲ့ပစ္စည်းမြင်ရရင်တတိယ
ကြရတာပစ္စည်းခွဲတာကိုအဲဒါကြောင့်တဏှိပစ္စည်းနှမျိုးမြင်ရရင်ကဲရာသမတရိတ်ကိပုတ်သုံးခုရဲ့ထူကြကြဘုန်းနှုတ်ဆိုင်ရင်သမဘုန်းနှုတ်ပစ္စည်းဆိုင်ရင်ကဲတဏှိပစ္စည်းဆိုင်ရင်ကဲကဲကကြည့်ပေါ့ ကာကြီးဝကြကစာပြီးတော့သူရတဝတရားလေးတွေဒေခောတိဒေခောဟူဒီကာတဏိခွဲလိုက်ရင်ဒေခောတိကိုဒေခောဣတိဒေခမြင်ရတာတပုတ်ထဲ နဘောမြင်ရရင်တော့တေဇာဘောသမတဘောတဲ့မြင်ရတာအဲ့ဒီတဘောတဲ့မှာပုံနေပြည့်စည်စထလာဓမ္မမဟုတ်ဓာတ်နေပြည့်စည်စထလာထာထခွဲပုံနေပြည့်စည်စရင်တရေဓာတ်နေပြည့်စည်စရင်ဂိတ်ဆိုတာအဲ့ဒီဒေခကိုဣရတအဘောဖောင်းဝိဇ္ဇောစကေရုံကတေခတာအပြည့်စည်လို့ခွဲကြတာမလားဟုတ်ပါအဲ့ဒါကြောင့်ဘာပုတ်တော့ဂိတ်ပုတ်ဂိတ်ပုတ်ဒေခတိ ကေဘောဒေခတာနာကြည့်ပစ္စည်းအာဟောဒီယနာကြည့်ပစ္စည်းနာကြည့်ပစ္စည်းနဂအီတိထနိဘဘောပုထောဇနကလျာဏကေနာဒါကြည့်လိုက်ပုထောဇနကလျာဏကေနာဘယ်လိုပေးလဲကလျာဏပုထုဇဉ်နဲ့ ရှိတာကပုထောဇနာကအရင်အနပ်ပြီးတော့ကလျာဏကစတယ်ကောင်းသောပုထုဇဉ်ပေါ့အန္တပုထုဇဉ်ကလျာဏပုထုဇဉ်တယောက်ကကောင်းသောပုထုဇဉ်တယောက်ကကောင်းသောပုထုဇဉ်ပုထောဇနာကလျာဏကေနသူကိုပုတ်ခွဲကြည့်ရင်ပုထောဇနာနဲ့ကလျာဏကနှစ်ပုတ်တွေ့ရမယ် အဲ့ဒါကြောင့်ဘုဒ္ဓဇနကလျာဏကေနဆိုတဲ့ပုံကြီးကိုကြည့်ရင်အဘုခွဲပါဓမ္မပုတ်ဘာပုတ်တော့ဓမ္မပုတ်ရှေနောက်ပုံနှစ်ခုတွဲဆက်ထားရတွဲဆက်ထားတာတွေ့ရင်ဓမ္မဆိုတာဘုဒ္ဓဇနကလျာဏကေနကဓမ္မပုတ်နောက်တတ်ထေတတ်ရင်ဘာပုတ်နိဗ္ဗာန် နန္ဒရာချနိဗ္ဗာန်လေးရဖို့ဗျာတကယ်ထင်တတ်တယ်ရပါဘို့တော့နိဗ္ဗာန်နဂတ္တရိယာတတ္တရိယာတတ္တကသင်္ချာတရနံပုတ်ပေါ့နဂရိယာရိယာကိုဓာပစ္စည်းခွဲကြည့်အရာဒနယပစ္စည်း တဏှိပစ္စည်းချင်းဆက်လို့သူ့ကိုကိုင်နံပုတ်ကိုင်ပုတ်နာဒေသောဒိက္ခဒိက္ခဏိတိဒိက္ခဒိတ်သောတိသင်္ချာသရတိပရမယောဤဝတ္တပိဒိတ်သောပြုထားတာမလားတိစရဏဒိတ်သောဒိတ်သောသရတောတယောစတ္တရောဣတိစတ္တရိပါပုတ်နံပုတ်ပါတိကသင်္ချာသရာ အဲ့ဒီသင်္ချာသရတိကဟောနာမနာသဗ္ဗနာတမနာဒိဋ္ဌိနာကိဏ္ဏဆိုထပ်ခွဲတဲ့ထည့်ရင်သူကသဗ္ဗနာနဲ့ပါတယ်နာသိခာသိခာဝရပစ္စည်းခွဲရင်သိခာတာအာပစ္စည်းအဲ့ဒီလင်ဇောတကအာပစ္စည်းအဲ့ဒါသူကဘာပုတ်တော့ကိဏ္ဏကိဏ္ဏပုတ်ကိပုတ်နာကသိခန္တိဒါဒီခွဲလိုက် သေခန္တီဣတိသေခန္တာအပြည့်စီအတိဝိပါဘာပုဒ်အချက်ပုတ်အချက်ပုတ်နဗေနဲ့ပုတ်တေကိုလျှောက်ခွဲကြည့်ပေါ့မသိလို့ဆိုပြီးတော့မခွဲဘဲနဲ့မခွဲတော့ပို့မသိအာယံပြန်ခွဲနဂတေသူတာသဗ္ဗနံပုတ်ယောဂောစီယောဂောစီ ရံကင်စီရောဂောစီရောဆိုတာနိဗ္ဗာဒသမုဒ္ဒါယလို့သုံးတာနိဗ္ဗာဒနှစ်ခုကိုပေါင်းထားတာယာကသဗ္ဗနံကောစီက
Kendra Kendra no Sinipa yautara Dija kwe no Kenga tabana siga Nipa Ari Kensura Nipa po Kensura tabana poka Sinipa po ne dwero Lolo Nipa po pshe Yodina Banglo Tongkayara Sura the Bom Yubo Tabana poka nebi Nipa po dwen biang doa Now, they call me Kuti Verita Bo. They call Kunaka Kwaka Vida Adai Kaipo Beku Nabekada Rubiasi Bekadidosa Daya Verita Bo Anana Diyara Bodhi Virada Tavabiasi Awakamedu Tavaniya Sarapa Bodo Kaipo Now Adeka Dekadidi they call Dekadiga, Achapo, Dekada, Abyasi, Divipa, Naga Dekaga, Kepo, Adekajara, Nana Deka, Nambonaku Dwasatalo, Tama, Na Dekadame, Dekadame, Nabomiara Vedadwe, Tamatadwe, Dekado E, Diado, Dekabo, Dhamma bho, nabho dhasa thalo dhugo, dhamma bho kwe, naga dhikama, cholon yue, dishashita, kamuda, trabhyasi, dishashita, kamuda, trabhyasi, yoyo kwe, na kaipo po, urvadri nyonjaja adai, yoyo na trabhyasi anda, saushire bhopshilo, nipathe tuve, Agaphale Tito, Agaphala, Nabomiyana Betadum. Tama Tito. Tama Agane, Phala. Tito. Kainambo, Kaipo, Tata, Tavyasi. Tavanami Isa. Taisa Vito Ago, Ibu, Tita, Tata, Tavyasi, Tata, Odari. Tata, Tata, Manambo, Odari, Long. Audrey, about you, Nipa Bo. Gave up here, Quayne, who says she thought that I did. BBC. Now, take it up, Abawa, do. Then he came and take it up, Abawa, Nagado, you see. Take it up, and Abawa, Nabos at Halo, the good. The Mabolo, Ma, Nagakina, the war. Kinane, Adawa. Nabosatalu, Tama, Adekodiosdi, Honazonga Osdi, Wasada, Siabesi, Deriva, Deriva Goma, Tibia, Mabodo, Achapo, Achapo, Aden Bodhi Shakwaji, Bodhi Kwebi Visuma, Tama, Dade, Acha, Kay. To say, Yagani and in a drevida. Listening, Maga on Gaupo, Dima Lue, Ritama Luezon Bozanga Agafali Agafali will be Yada Ratapo Nai Yada Ratapo Nai Agadra Yada Paleadra Aradapo Nai Yada Aradapo Nai Saradua Mahavrido Ne Tavadu Mahavrido Yada Yaoja Tima Yada Aradapo Yada Gato Yen Navida Jan Aradapo Nai Aradapo Nai Nai Vivadianda Mafio Vedai Yada Popjano, Yada Aradapo Yada Gato, Yena Vida, John Aradapo, Night Only Adi Garana, we did the Na Aradapo God, Only Adi Garana, we did the Ya Ada Agane Falaga Yatu. We did the Na, we did the Ya Salo Yad, Ezra, we were the Andale, today. Ya let do, we will let do that. The Mago come under the Luma
Mando Purito, Mahapurito, Miyato, Yaujia. Mando Sato Purito Sadi, Mahapurito, Miyato, Yaujia. Commander Tamama, Wiju, Bubo, Namio. Sadra Dadra Chevi, Wiju, Bure, Ni, Sadra Dadra Mabave. Yo yo, we job you that knees. Come under the mamma, we job you need Namu. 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 Aga draga, bone lane. Palaga, na bone lane, sir. Agosa, do, palensa di aga pala. Agosa, mia di liho e, daughter, mia e, who di palensa, a radical liho e. ကဲတော့ဖလာရအရတ္တဖို့ကိုတရရရမဟုတ်ဘူး။ဒါမညတရာဖြစ်နေလို့ဖို့လေမျိုးလုံးကိုကောင်းအရိဖို့လေမျိုးလုံးတွေကမှအဂဒရာနဲ့သူပြုထားလို့အဂဒရာကိုထောက်ပြီးတော့မှအရတ္တဖို့ကိုကောင်း။အကောစာမြတ်တိလီဟောဤတောထောမြတ်ဤဟူသည်ဖလင်္စာ အရတ္တဖို့လီဟောဤဣရိဒသမထောကြောင့်အဂဖလံအဂဖလံမိဤဝိယောစရအကောစာသောဖလင်္စာတိအဂဖလံကမန္တရေအရိနာအနဘေရအကောစာမြတ်တိလီဟောဤသောထောမြတ်ဤဟူသည်ဖလင်္စာအရတ္တဖို့လီဟောဤဣရိဒသမထောကြောင့်အဂဖလံအဂဖလံမိဤ၂၀ရှိသွားပြီပထမတစ်ဆင့်ကဝိယောစရ Dudia dosenga nabere Arina amibe poquebo Agosa do palenza diga, commander at the mawijo, aga palanga, commander at the mabo, agabo, palabo, mibe poque, namu, shia wijo so nabe, namu, sir, bonaido, lemu, yamagao kema. โยเดมเพียงเสียแม่เชลิเจมหาปริตตกาเจมันโดสะตบริตตสะติมหาปริตตตะเสมันโดสะญัตติลีหอยตถุมยายหุติปุริตตสะยอกจาลีหอยอิริฏฐะตมะโทจังมหาปุริตตมหาปุริตตมีนะเสมันโดสะตบริตตสะติกากัมมันตระตมะวิจโยมหาปริตตกากัมมันตระตมะโพ 3 ဘုရားမလားအယောင်ကြထားဆိုသမဏေယမௌချောပ္ပစာမௌချောပ္ပစာအညဘာသုံးပြဘဟုအကောက်ထုတ်သုံးပြဘဟုအကောက်ထုတ်တမြတ်ဓမ္မ၆မျိုးရှိတဲ့နတ်ကဘောဘီဓမ္မကိုယင်ခွဲထုတ်လိုက်တာနေရာမှာဘောဘီဓမ္မပုံများညကောင်းခြင်းယင်မௌချောပ္ပစာကိုတန်တိခွဲတော့မௌချဥပ္ပစာနံပါတ် 1 ဥပ္ပဇာရထကအညပါကိုကြည့်ပြီးတော့နံပါတ်3အညပုတ်ဤအရာကောင်းဆိုပြီး3ချက်ခွဲကောင်းဒါပဲသမတ်မှာတော့ဘောဘီသမတ်ဘောဘီသမတ်မှာညကောင်းခြင်းမနှစ်ချက်ခွဲ3ချက်3ချက်ခွဲရှားကြသောသမတ်ဒီမှာလည်းရေပေါ်ရအပြင်3ချက်ပဲခွဲဘောဘီသမတ်မှာကြတော့သူကအညပုတ်ပရဏဖြစ်လို့ တတိယနေရာမှာအညဘောရကောဆိုပြီးပြောသွားတာမௌချောပ္ပစာအညပါသုံးဖြာဘဟုအကောက်ထုတ်အရိပဓမဏိယံကိုကြည့်ပြီးဘောဘီသမဘုံများညကောင်းခြင်းယံနံပါတ်1မௌချထကောက်နံပါတ်2ဥပ္ပဇာရထကောက်နံပါတ်3အညဘောဤအရာကောက်ဘယ်နှချက်တယ်3ချက်3ချက်နောက်နေရာတစ်ပိုက်က မௌချောပ္ပစာသမ္မပ္ပသုံးဖြာကျွင်ပုတ်အကောက်ထုတ်ခေါဏကအညပါနေရာမှာသမ္မပ္ပလို့ပြောင်းနေရလားဆိုလိုက်မௌချောပ္ပစာသမ္မပ္ပ
Ông bia chuyên bộ ở cao thơ. Ông bia chuyên bộ. Chuyên bộ sử dạng khu nạc vio kê ra bà tâm át. Bố bì tâm át. Bố bì tâm át sử dạng tâm át gà bình yếu xì à. Chào miêu. Chào miêu. Ở đi chuyên nè mà bình yếu bà. Ám yếu. Ám yếu. Bố bì tâm át mà đà bàn tò tâm át ngám yếu mà nhá gào chinh yên nè. Nó sống ngá xa bì kain bộ. Xê tùa. Mô chô bà xa. Nà bà đi mô chá thà gào. Navane Ubasarata Kao Na Dhammapa Sara Navato Dhammapa Long I Yaga Panishada Taunje Ovi Dhammamadva Chachata Dhammadi Nyakao Chin Navate Bhaka Mochata Mochata Kao Navane Ubasarata Kao Ubasarata Kao Navato Dhammapa Long I Yaga อาตุรุเมยนอกซงตัตติยะอัจฉะมาเอญญะปุญญะอะยะกောက်ตาเนตัมมะปุญญะอะยะกောက်ตาไอ้ละอะริตัมมะ5မျိုးကိုသူ့အမိနဲ့ခွဲထုတ်ကြည့်ရင်အပြာဤဘောကမ္မန္တရေဒီကုတပရိတုံအဲ့လိုမျိုးတော့5မျိုးအားလေတော့ဗျာဤဘောတမ ตัปปริตมะทนตมะอะริตมะพอดิญญะกาจิญปะนะจักกะ3เจ3เจกะนานะวะ3เนี่ยมาเบลุเปียวกะตมะปุโลอิยะยะโพวีตมะมาจะนะวะ3เนี่ยมาอัญญะปุโลอิยะอัญญะปุโลอิยะอะริระตมะปุญญะกาวนี้โกฉุ่ยละยินตรงเจ็ดฉินดูเด ကဘုံနေစနေကြဘောဘီသမကပိစာခွဲထွက်သွားတယ်အရာကဓမ္မ6မျိုးမှာညကဘုံ2မျိုးပြမယ်ပေါ့တမန်ကြီးအရဏိယနှစ်ခုပထမနေရာငါဘောဘီဟိအတွက်ဒုတိယနေရာငါ ကျန်တဲ့တမန်၅မျိုးအတွက်ဆိုတော့ခုနကတီထားတဲ့မဟာပရိသတ်နဲ့အဂါဖလီကြီးဘယ်နေရာနဲ့ဝင်လဲဒုတိယနေရာနဲ့ဝင်အောင်မလားအဲဒါကြောင့်အဂါဖလကိုညက်ကောင်းရှင်ရဲ့နံပါတ်၁ဘောချထကနံပါတ်၂ဥပ္ပဇာရထကနံပါတ်၃သမဘောလုံးဤဘောလုံးဤအရာကောင်း၃ချက် နာမောချဥစ္စာကောင်းနိုင်ဖို့အတွက်ပုလုံးဘဟုတ်ရှင်ဘုဒ္ဓံတာနာကျွင်လေဝါ၌ဝိသေသနာပௌအယကိုမောချထာနုကောင်းမြေပုလုံးဘဟုတ်ဘောဘီသမအတွက်ခွဲထုတ်လိုက်တယ်ရှင်ဘုဒ္ဓံတာဤတော့ဒွန်သမကိုလည်း ခွဲထုတ်လိုက်တယ်ဘလောက်ကြလေးမျိုးလေးမျိုးအားလေးတော့အပြာရေပေါ်ကမန္တရေဒီကုတပရိအဲ့ဒီလေးမျိုးကြတော့တဲ့ကျွင်လေဝါ၌ဝိသေသနာပௌအယကိုမုတ်ချထာနုကောင်းမြဲဝိသေသနာပௌဝိသေတရားပௌအရင်ခွဲတယ်ဝိသေသနာပௌအယကိုမုတ်ချကောက် အဂါဖလာစရပုံစံမှာအဂတိဝိသေသနဖလာတိဝိသေသယအရာကြောင့်အဂါပုံဤအရာကိုမောချထကောင်းဘောလုံးဘဟုတ်ရှင်ဘုဒ္ဓံတကျွင်လေဝါ၌ဝိသေသနပုံအရာကိုမောချထာနုကောင်းမြေနိယန္တအပြည့်စုံဖြစ်ပေးရင်ဘောဘီသမမှာမောချထအတွက် ဓမ္မပုလုံးဤအရာကိုကောက်ဓမ္မမှာမောချထအတွက်ရှင်ပုံဤအရာကိုကောက်ဇဏသမလေးမျိုးမှာမောချထအတွက်ဝိသေသနာပုံများဤအရာကိုကောက်နေရာ၃ပိုင်းပေါ့ပုလုံးဘဟုတ်ပုံအရာကိုမောချထာနုကောင်းမြေဟောပြီးအတွက်ခွဲထုတ် ရှင်ဘုဒ္ဓံတပௌရယကိုမௌချထာနုကောင်းမြေတောသမခွဲထုတ်
จวนเลวะนะวิเตตนะปอยะโกมุชฌาฐานุกองเมเตญญะกะเนียนจีโกมามุชฌาฐากะอะระสะสุฐาระเนียนจีโกตงไมฐะขวะบ่ปุหลงบะหังปุหยะโกมุชฌาฐานุกองเมนะ ชวนเลวะไนวิเตตนะปอยะโกมุชฌาฐานุกองเมนะใบขวยตองใบตองใบมีธรรมะอริตมะจีโกอปองอันใดตะใบเปลี่ยนสู่บ่นิยามะเปลี่ยนอ๋อ4ใบยะล่ะใช่มั้ยสู่ไล่ปุหลงบะหุปุหลงบะหุชิบุตตนะวิเลวะไนวิเตตนะปอยะโก มุจฉาฐานุกองเมปุหลงบะหุปวยาโกมุจฉาฐานุกองเมชิบุตตนตะปวยาโกมุจฉาฐานุกองเมจวินเลวะไนวิเตตนะปวยาโกมุจฉาฐานุกองเมโอจฉาฐานุกองเมเนยมาระมุจฉาฐานุสวยฐานุบายุวิเปาะตะเกติจะเปาะระกะมุจฉาฐะ ฐานุปสาระธอัตตจาติจาลาเดฐานุปสาระตัมปันฑะอะยะกาลิเมฐานุปสาระโลมัฏฐะตัมมะเนตะไดปุญญะอะตวะนัมเตมุจฉะทะกานัมเตอุปสาระทะกานัมเตอุปสาระทะเนยะมาฐานุปสาระสุระสะกะลงตองบ่ฐานุปสาระตัมปันฑะอะยะกาลิเมฐานุปสาระทะกาชิยตัมปันฑะโพกุกาตัมปันฑะสระกะอะสะบ่ละนะจองทองจิบะลาวเผกะกะอะสะชินิราเวปุญณะกุสัจจิบะลาวเผสัสสะบาตะมะเนเวสัสสะ ตรุเยนปุฏฐุเยอเลกองมาตัมปันฑะบอสระอสัตกะชื่อมาเวดิมาแลอะกะบุ๊ชื่อกะนังกะพละบุ๊อะกะติวิเตตนะพละติวิเตตยะอะริวิเตตนะวิเตตยะอะยะตุเรปุญณะคุกุอะกะพละลุตัมปันฑะสะไลดอวิบัติยันตะอะนิเนจิยะตะบุ๊เทอะริตะบุ๊เทสุเปมะ มูลาปุฏฐิโกเปียงผ่อไล่เยนปุฏฐิยะเดอะริราณปุฏฐิยะอเลกองมาอสัตตัมปันชื่อยะเมอะริอสัตตัมปันโกฐานุปสาระทะกาวเดเบลุสัตโตคนกะสาสะปุญจิบ่อะกะโกสาสะโตพละบุ่งมาวิเตตนะวิเตตยะสักขะระมะล่ะ อะไรจ้าวิเตตนาวิเตตยะอสัตตัมปันอะกะเนี่ยพลาจ้ามาอาตมันเนาะอสัตตัมวิเตตนาวิเตตยะอสัตตัมปันดาเรนล่ะสรวิเตตนาติกุณวิเตตยะติกุณเนวิเตตนาติกุณวิเตตยะติกุณเนสรเสยกุณนากะกุณเน ကုန်ဒီဝိသေသနာကုန်ဒီဝိသေသယတရကုန်ဧဇရအဲဒါကြောင့်ဂုံဂုန်ဧအစတံပါခုနကပြောခဲ့တာကဝိသေသနာဝိသေသယအစတံပါအဲဒါကိုမှညကောင်းနိကြပေါင်းပေါ့ဂုံဂုန်ဧဝိသေသနာဝိသေသယအဖြစ်ဖြင့်စချင်းတံပန်သည်ဒါတမမလို့အစတံပန်ကို ฐานุปสาระทะထုတ်တာအစတံပံမရတဲ့ပုတ်တိကြအစတံပံလို့ပြောပြီးထုတ်လို့မဖြစ်ဘူးတမန်တော်တိမှာအစတံပံပါတာပေါ့နောက်အချက်ပုတ်ကိပုတ်တိမှာကြတော့အစတံပံမပါတော့ရှင်ဘုရားကိုမောချထားကရှင်ဘောနာဘောနကုရရဲ့တော်စမှုတံပံဒဘောကိုဌာနုပစာရထကာ နောက်နံပါတ်3ကသမ္မပုလုံရဲ့အရာကောင်းတယ်သမ္မပုလုံရဲ့အရာကောင်းကြတာအနှစ်ပေးထားတဲ့အတိုင်းပေါ့အကဖလဟာလေတော့မြတ်သောရတ္တဖို့မြတ်သောသည်အကရဲ့အနက်
อรัตถโพธิพลายพลายะอนะนกุลงโกป้องปิรมาปุลงยากาเมตตาอรัตถโพอะไรเช่นเดียวตรงเจ้าลักษณะสอนนิกรอุดะลักษณะเช่นเดียวดัมมะเอญญะปวยยะโกโมจะอุปสะลักษณะเนี่ยเลียวสวาเวคเวกาลิเมตเนี่ยมันอะไร มาคุยเหรอเลวายมาไปหมดละมาไปโอ้ยธรรมดาที่จะคุยทูโมชอบภาษาเอียนยาบาต้องพิจารณาบ่าวอากาศทูน้าจันทร์ธรรมงามอยู่ธรรมดาที่จะคุยทูโมชอบภาษาธรรมบาต้องพิจารณาจิมบุกอากาศทูนั่นเป็นไงก๊ะ ปุโรหิตโพธิ์เจ้าดวงดาจุลีวานัยวิเดตนาปุญญาโกมุจจาธานุกามเยวิญญาณตัวเองน่ะธานุวสาระตัมปันดาอยากเข้าลิมเยอีหรอแล้วก็เชื่อเยตมะเอญญะปุญญาโกมุจจาอุปสาระกนานิเลียวสวาเวคเวเข้าลิมเยอันนั้นไปงาไป อะไรง่ายกูมาโอ้โมชาธาดูว่าต้องไปคุยรอเปล่าอย่างคนละใบบ่จันนากะลีบักอะไรเนี่ยยี่กูต้องไปคุยอะไรคนละใบอย่างโมชาภาษาอินยาบ่าต้องพิจารณาเข้าทุกปีรอโมชาภาษาสมบัติต้องพิจารณาบุกเข้าทุก ว่าสิคุยเท่าไรปอลงบ่าวปอยากูมูชาธานุกามเย่ปีรอเชื่อบ่าวจงดาปอยากูมูชาธานุกามเย่ปีรอจุลีวานาวิเดตนาปอยากูมูชาธานุกามเย่ยังบ้างเนาะสิมีอุปมาบ่บ้างจีไรปอลงบ่าวเชื่อบ่าวจงดาจุลีวานาวิเดตนาปอยากูมูชาธานุกามเย่ ปีรอธานุวสาระตัมปันดาอยากเข้าลิมเย่ปีรอแล้วก็เช่าเยอะตั้มเอญญะปวยยะกุโมจะอุปสรรคขณะนี้เลี้ยวสวาเวคเวเข้าลิมเย่อันนั้นไปดูสิบใบหมดอารมณ์สงสารทาร่าแล้วก็เดินยังก้าวหนีอันนี้ดูเนื้อเรื่องนี้สิ คนก็ฟังละตั้มช่องยูเรก็กำมันเลยกำมันเรื่องเบี้ยวทาร์กกำมันทาร์เรียตั้มตาหมาหมูชาทานุบ่งลงหูต้องสุอายาเก่าเสียนี่ได้ไหมเป็นสุก้ามาต้องสุต้องสุต้องเจียอะไรต้องสุ มูชาธานุปุโรหิตนวเดมูชาธาเก่านวเนธานุสารธาเก่านวตองตมะปุโรหิตยาเก่ากำมันเดมากำมันดาริยะตมะตมะมูชาธานุปุโรหิตตองสุยาเก่ามูชาธาปุตุเก่ามันเลยสิวิเดตนาปุยยะมูชาอยาเก่า อะไรสระวิเดตนาบุญยากุโมชาเก่านะเช่นนั้นสัตว์ตัวตั้มปัญญ์มาพูดทานุเก่าเชื่อว่าอย่านับว่าอย่านักดูแลเช่นเดียวสมุทรธรรมดาบอกว่าทานุปัสสาระท่าเก่านะปุโรหิตยาจารย์ตั้มมาปุโรหิตระดับต้นน้าส่งยาเก่า นบีเรขารงับเชื่อบอลาเรธรวิเดตากุตมะปุโรหิตยากาอากาปุยยากุโมชากาอากาปุยยาเนพลาปุยยานักุรุยะตัสสัมมุตตามะดาภะกุธานิปัสสาระทะกาอีระอากาพลาปุโรหิตยากุปุโรหิตยาลุเปียวบีกาตรงเจ้าอากาสะตัวพลังสาติกา กามันเรตมะวิจูอะกะพลังกากามันเรตมะโพอะกะโพผละโพอะกะอุตตะเสวิเตตนะโพยิอะยะกามะตอสระอะมะกะโพ
Aga uta shivi tetana poi iya ga amya gondi mocha abhin iya i. Da, sato nai sena. Nyati i apse di huta gondi. Aga vi tetana. Duya iya ga gubya jen. Miyata aradhu dara vi tetya sa angka. We did the outside on God the Drapsi. Ari Dragon, if you don't go yard down, a pit so that they get a lady in that don't go. Arasa don't go. Love your aunt, Amyako. Aga Udashi, we did not boy Yaga. Yadi EFCD with the Gondi, Mocha Avian Yai. Tom Yadi EFCD with the Gondi, Shibo Ya. Pala huda nabo aya aradabhone nabo aya. Kongune videdana videdya abhivya sachin dambandi thanupasarada abhivya yai. Mocha kao thanupasarada kao na. Aga pala huda dhamma bolo iya ga. To mocha thanupasarada dobhya maata anadaime. Yada aradapo yai. Don't you? Agaza, the place adi, agapala. We just saw. Agaza, yadi lihoi, tadom yai who de palenza, aradapo lihoi, rida the matu ya, agapala, agapala, mi e nabe. Agosa doblin sadiga, commander at the Mawiju, Agapalanga, commander at the Mapo, Agapo, Palapo, Mibe, Poque, Piramanyaga. Aga Huda Shivi did not boy a yaga, Reluka like Amya Gondi, Moja Avi, Yai. To Amya Gondi, Pala Huda Nabo, a yaga, Radavone, Gongune, we did not, we did the Abiyan Sachin, Dambandi, Tanibazara, Davi, Yai. Aga Pala Huda, the Mabolo, Yaga, to Moja, Tanibazara, Dadu, Yamada, Yada, Aradapo, Yai. Agosa do palinsa di agapalan. Agosa do palinsa di agapalan. Agosa miadili hoi. Do miahudi palinsa let the bully hoi. It does a matoja agapalan agapala mi. Agosa do palinsa diga, kamadre dama wijo, agapalanga, kamadre dama bo, agabo, palabo, agahudo, she with the naboi ayaga, amya gondi, mocha fi, ayi, to amya goi, palahudo, nabo aya, radaboni, Ongune, we did the now, we did the Abibi, Sajin Damandi, Tanubasarata, Ai, Agabala, Huda, Damaboloi, Ayaga, Tomocha, Tanubasarata, Dovi, Mada, Yada, Ratapo, Yai, Yada, Ratapo, Yai, Mavri Daga, and let the Dentramave, to Namuna Bosanes and Jiba, Aragamanda, the Ma. Now, do you see my digama? Do you see my decadami? Decadami go below Nabir. Decado e diado go. Decado e diado go. Quajibo, Sinabo. Decabo, Gramabo. And decago lobero. Decado e decado e sati. Double. Now we bat song what decano. Deka do e ga do e huye na vedo ja. Deyado nai dhamba. Deyado nai ga dhamba di. Dhamma deya. Turiya deyado sara. Deka do e deya. Deka do e deya sara. Deya khanam yobo. Maliva ne amma apu dhamba. Ari deyare go jolom bira.
အမြတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့တရားသူကအဂါခလအရတ္တဖို့ပေါ့ဒိက္ခနာသတ္တိဝိပါကျေရာကျေနေတဲ့ဝိပါကိုဖောဒိက္ခနံဖြစ်ပရိသနာနဲ့အတူပေါ့ဝိဇ္ဇောတွင်မှာပထမနဲ့ပဲဆိုစရာဒိက္ခနံဓမ္မောဒိက္ခဓမ္မောဒိက္ခနံဒိက္ခပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤဓမ္မောတရားသည်ဒိက္ခဓမ္မောဒိက္ခပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤတရားဒီမှာဓမ္မေဘူဝုန်နဲ့ဘူဝုန်နဲ့ဆိုရင်ပထမယောဤဘတ်တပေါ့ဧကောတိဘသသေခာနံဓမ္မာသေခာဓမ္မာသေခာနံသေခာပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤဓမ္မာတရားတို့သည်သေခာဓမ္မာသေခာပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤတရားတို့ဝိပမတွင်တပ်ပရိသေခာဘောနောသာတိနဝိပဓမ္မာဘောနောဘဏကဝိယဆိုတာပထမယောဤဘရှင်းတိုင်းဆိုရင်တိခဓမ္မေကိုကြည့်ဒုတိယယောဤဘဒုတိယယောဤဘကိုမှအေပြုကိုအဲ့ဒါတိခနောင်ကသတိဝိပါရှိတယ်ဓမ္မနောင်ဒုတိယယောဤဘရှိတယ်ဆိုတော့ဝိပါတ္တန္တတူလားတူပြီမတူလို့တပရိတ္တပြောခဏကအေကဖလာကဝိပါတ္တန္တတူတယ်ဝိပါတ္တန္တလည်းတူတယ်အရာလည်းတူလို့သူကကမ္မန္တရပြောဝိပါဒယန္တာတော့တူတယ်အရာမတူဘူးဆိုရင်ဒွန်ဒီမှာဝိပါဒယန္တာမတူတော့တပရိတ်အရိတပရိတ်ကလည်း6မျိုးရှိတာရှင်းဘုတ်ကိုကြည့်ပြီးတော့မှတပရိတ်အမည်ပဲရှင်းဘုတ်မှာဒုတိယဝိပါကျေခဲ့ရင်ဒုတိယတပရိတ်တတိယဝိပါကျေခဲ့ရင်တတိယတပရိတ်တတိစတုတ္ထဝိပါကျေခဲ့ရင်စတုတ္ထတပရိတ်စသည်ဒီမှာစတုတ္ထဝိပါကျေတော့သတိတပရေဝိဇ္ဇောဆိုတာသေခာနံဓမ္မာသေခာဓမ္မာအနဝေရသေခာနံသေခာပုဂ္ဂိုလ်တို့ဓမ္မာတရားတို့သည်သေခာဓမ္မာသေခာပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤတရားတို့အမိပေဘောသေခာနံဓမ္မာကသတိတပရေဓမ္မာဝိဇ္ဇောသေခာဓမ္မာကသတိတပရေဓမ္မာဘောသေခာဘောဓမ္မာဘောဒါပဲဒါပဲသမညာကောကကနကသိဉျံကြီးပေါ့ဒုတိယနေရာမှာမௌချောပါစာသမပါသုံးဖြာခြင်းပုတ်အကောက်ထုံးအရှင်ဝင်တော်မလားကဲမတဲ့မௌချကကနဲ့ဥပစာရထဌာနဥပစာရထကနဝသောသမဘုံလုံးသမဘုံလုံးဤအရာကအရသမညာဝိသေသာကောခြင်းနာတတတိယနေရာကိုဆက်ရပေါ့ဘောလုံးမဟုတ်ကြောရှင်းဘုဒ္ဓနာကြောကျွင်လေးဝါ၌ဝိသေသနာပௌရကိုမောချထာနုကောင်းမြေအဲ့ဒီထဝင်တော်မလားအဲ့ဒါကြောင့်သူလည်းကမ္မန္တရေနိဒုဝိသေသနာပௌရအရာကိုမောချကဝိသေသနာပௌနှင့်ဝိသေတယပௌနှစ်ခုတို့ဤအချင်းချင်းတော်စံဘုတံပန္ဓာဘောကိုထာနုပဇာရထကနပိကဇင်ခါတော့ကနောက်ဆုံးရလာတဲ့ဒရဝိသေသကိုသမဘောလုံးအရာကောင်သုံးချက်အဲ့မှာသေခာနံဓမ္မာသေခာဓမ္မာဆိုတဲ့ဝိဇ္ဇုတွင်မှာဝိသေသနာဝိသေသရာခွဲပေါ်ဘယ်သူဝိသေသနာဖြစ်နေသေဘယ်သူဝိသေသနာသေခာနံသေခာကဝိသေသနာဓမ္မာကဝိသေသရာကြောကြည့်ပေါ်ဓမ္မတရားတရားမှန်သမ ्या ကုန်ရအဲ့ဒီနေရာမှာတရားမှန်တရားကိုယူရမှာမဟုတ်ဘူးသေခါကအာသေခရတရားတွေမပါဘူးအာသေခတရားများကိုကန့်နေတယ်အထူးပြုထားတဲ့ဝိသေသနာဖြစ်လို့သေခါဆိုတဲ့ရှင်းပုတ်ကိုဝိသေသနာခွဲဟောအဂါခလတုံးကလို့တုံလျာတိကရဏဝိသေသနာဝိသေတရားတော့ဆက်လို့မဖြစ်ဘူးတဘာဝကိုကြည့်ရင်ဓမ္မကိုအထူးပြုနေတယ်ဓမ္မတရားဆိုတာသမညာဝဇ္ဇနာသဘာတာတရဏယတရားအလုံးရတယ်ဒီနေရာမှာတရားအလုံးကိုမယူရဘူးလို့သစ္ခာပုဒ်ကပြောတဲ့အတွက်သစ္ခာပုဒ်သည်ဝိသေသနာဓမ္မပုဒ်သည်ဝိသေသရာအရာကြောင့်သစ္ခာရှင်းပုဒ်ဤအရာကိုမောချထားကသစ္ခာဟုသောရှင်းဝိသေသနာပုဒ်ဤအရာကသစ္ခာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်မောချအပြင်ရာဤထိုသစ္ခာပုဂ္ဂိုလ်တို့ဓမ္မဟုသောနောက်ပုဒ်အရာတရားတို့နှင့်တို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်တရားတွေယူဖို့မောချတရားတွေ
Ologi diariara, Koba Sem Mahoku, Magudo Sashido Diamia. Kongune, we did now, we did the Abibe Sachin Damandi, Tanu Zara Davin Yai. They got a mouth of the Mapolo Yaga to Moja Tanu Zara Davin Mada, they got to eat the Yadu Yai. They got the Shiri did the Napo Yaga. ติกาปกโกโตติโมชะอาภิญยาอิโตติกาปกโกโตอิธัมมะอุตตะนะโพอิยะเตยะโตเนปุโรสระกงกุเนวิเตตนะวิเตติยาภิเวสะจินตัมปันติฐานิปะสาระตะอาภิญยาอิติกาธัมมะอุตตะธัมมะปุโรหิยะกาโตโมชะฐานิปะสาระตะโตภิมะตะติกาโตอิเตยะโตยาอิยะละเอมะนะยะเยวิโยยะเรวิโยยะเย ยากาเลยามาบ่เอบังกาลติขานันธรรมติขาธรรมติขานันธรรมติขาธรรมติขานันติขาปุคคโรอิธรรมเตยารุติติขาธรรมติขาปุคคโรอิเตยารุติขานันธรรมกาสัทธิตะปริตมะวิโจ เทขาธรรมกาสัทธิตะปริตมะโพเตขาโพธัมมะโพเตขาหุตะชิวิเตตนะโพอิอะยะกาเตขาปุคคโรติโมชาภิยายิโหเตขาปุคคโรอิธัมมะหุตะนะโพอะยะเตยารุณีกงกุณีวิเตตนะวิเตตยาภิภิสัชชินตัมมันติธานุปะสาระทาภิยายิ เดคาธรรมหุตะธัมมะโพลงอิอะยะกาโทโมชะธานุปะสาระทาโตภิมะอะตะเดคาโตอิเตยะโตยาอิเดคาโตอิเตยะโตยาอินาคาจีวะจะปัญจีอะริธัมมะพุทโธสนะกะละยานะเกนะ Kalyana Buddhasena Buddhasena Bok Kalyana Ga Bok Kalyana Ga Ma Ka Jiya Anamajya Kalyana Ewa Kalyana Ko Kalyana Ewa Kalyana Divinaya Kalyana Ko Kalyana Ga Mi I Ka Jiya Siddhuta วิโยสระพุทธสนะเนี่ยกัลยาณยากาจีปยากาดุมะดูดูได้มั้ยล่ะครับกังตาพุทธเซนกังตาพุทธเซนญาตองหยอกจามญาตองอรัตตะโพมาวริตาอกะฝะเลอริปุตตะเนตบาวะตุอะทุจาระกะวิเตตนะปุ่นนอกหยอกเนเร กัลยาณกะสระวิเตตนะปุ่นนอกยောက်เนเรสวัสดิมาตะเยปะวิเตตนะปรนิพพาตกัมมันตะเรเตโพสิมาราวิเตตนะปรปะฏะกัมมันตะเรวิเตตนะปุ่นนอกยောက်เตกัมมันตะเรยောက်ก้องดะล่ะมิรสวัสดิมายောက်ก้องเนลุภิ ตระหนุบรอดินาติปริภาตะโตตระหนุบรอดินาสระปริภาตะอาภิญเถราวิรานะปยายุปงสังอาลโยสวาเถราสริยปันฑิตาธิวิเตตนังเถราวิเตตนะอัสริยวิเตตนะปันฑิตาสาสิโตวิเตตนามยาปริญสะปวัตติ นามาณีกวินยาได้เลยอริธรรมดิบงสังบาเวนบ่ตาริปุฏฐะเถรวิโยสรตาริปุฏฐะสะตอเถรสาติตาริปุฏฐะเถรมะเทผิดตอตาริปุฏฐะอะระโกอะเผียงเปียรตาริปุฏฐะมะเทเถระปุฏฐะนวะเมสิมะปุฏฐะกะณีบิอุทุปิฏฐะ
Ayang Thera di Videdana. Sindari Vardra di Tarenga Mahofu. Tarenla Mahofu. Mathe Pshede. Aribhansan Niru. Diniya Mahale. Puthosana Kalyana Ka Pogo. Puthosana Sa Da Kalyana Ka Sa Di. Puthosana Kalyana Ka. Videdana Pra Nibada Kamandre Piu Po. Buddha-sanosa, buddha-san-li-ho-i-dha-tho, buddha-san-hu-di-kalayana-gosa, kanta-pa-go-li-ho-i-iri-da-dha-ma-tho-ja, buddha-san-na-kalayana-go, buddha-san-na-kalayana-ga-ni-i. Tachua-kalayana-sa-tho, buddha-san-na-sa-di, buddha-san-na-kalayana-go-re. Dilo-so-ja-re. Kona-ka-tari-bodha-thi-ro-sa-re-bong-san-go-ji-e-na. Vijodhvimhale Vididana Bhagga Nahmave Dari Bhagdosa Dha Therosa Di Dilo Surago Therosa Dha Dari Bhagdosa Di Dari Bhagda Thero Dilo Surago Arayadhimhale Puthosanosa Dha Kalyanagosa Di Puthosana Kalyanaga Puthosanosa Puthosan Liho I Dha Puthosan Udi Kalyanagosa Kanta Bhagga Liho I Irida Dhamma Thoja Puddhosana kalayana ka, Puddhosana kalayana ka, mi-i. Ami-virat vidita yubhema. Puddhosana sata kalayana ka sadika. Vidita na paranipada kamandara dhamma vijyo. Vidita nautara pata. Sruvadri maitendu na, nipada dhaka na. Vidita na autara pata. Sruvabe. Puthosana kalayana koka videtana pranipada kamandare dhamabho Puthosana bho kalayana kabho Videtana kabhaya Nau yao vime niyam yodhara ka kamandare dhamadema Videtana bho ko yen kao lu vyoramala Araja nyakate khaja dhuko yen yu Kalayana ka huta na videtana bho yaya ka Nyato vina si videtana Kanta gondi mocha avya yai Tho kanta gondi puthosana uta se videtya po aya puthosana Kongone videtana videtya vive sachinta mandi Thanu vasarata avya yai Puthosana kalyana ka uta dhamma polo yaka Tho mocha thanu vasarata avya mata Kanta Puthosan Yai Vakalayana Puthosan Yai Kalayana Uta Navidetana Vahiyaka Kanta Gondi Mocha Aphin Yai Kanti Ipshiti Uta Gong Gangonga To Kanta Gondi Puthosan Uta Shivitetya Vahiyaka Puthosan Gongone Videtana Videtya Vime Sachinta Vandi Kanivasarata Aphin Yai Puthosana kalyana ka uta dhamma polo yaya ka Tho mocha thalip sarada dhubhya mata Kanta puthosan yai wa kalyana puthosan yai Yala Kala puthosana sa Puthosana sa to kalyana ka sa di Puthosana kalyana ka Puthosana sa puthosan li ho yi Ta tho puthosan ho di Kalayana gosa, kanta bhagoli hoi, irita dhamma thodhya, puthosana kalayana go, puthosana kalayana ga mi-i. Puthosana sa to kalayana gosa diga, videtana para nipada kamadra dhamma vijo. Puthosana kalayana go ga, videtana para nipada kamadra dhamma bo. Puthosana bho kalayana ka bho kalayana ka huta na videtana bho yayaka kanta gondi mocha phi yai to kanta gondi puthosana huta shi videtaya bho aya puthosin bho gondi kongune videtana videtaya bhi bhi sashinta mandi thanubhazarada bhi yai Puthosana kalayana ka huta dhamma polo hi ayaka Tho mocha dhanu basa radha ropi mata
Kaunda Buruze Yai. Wa Kalyana Buruze Yai. Kalyana Buruze Yai. Rakamandre Dama Nyagabo Ne. Dabre Dama Nyagabo. Now, Didema Bara. Bahovi Hi Bazire. Bebod. Kinadawa Mola. Bobby Adati, Siliba, Kinada, Kongamida, Adwaro Sita, Yanago, Kinane Adawa, Adwabanabara, Eva, Eva, Ego Labu, Ida, Kina, Adawa, Kongamida, Adawa. Kinaya Gongkane Adwaya Adwadiya Kinyama Gongkamire Adwagu Yajanala Sra Mahopu Ari Adware Gonire Adware Mashirare Yanago Yajana Sra Charvada Bogu Nere Adra Kinadwa Bogu Pahubi Hitamalu Bio Bo Kina Adwa Yadadi Kinadawa Yada Jayana Bogo Akina Gongkangom Yida Adawa Adawa Diaro Di Tandisi Goi Irida Dama Choja Kina Dawa Kina Dawa Mi Tama Dwema Bogo Nevana Vira Ego Shanya Bogo Jibo Kina Adawa Yada Diga Sadoti bovi, the mawijo, kina the waga, sadoti bovi, the mabo, kina bo, adawa bo, ya in ya bo, Ramani yaji, mocho basa, in ya va, don't ya baho, a gauto, bovi, the mabo, din ya gachin, a don't ya quen, nabadi, mocha ta, nabane, tanu basara ta, nabado, in ya boy, ya. The Mabolin Yahoo did. Oh, dog. The Maboga Kinane Adawa. In Yaboga, Ya. The Mabotema Mabaw and Lo. The Maboma Dabado, Bob Sinilo. Siago, in Yabolo Biobo. The one Yagachin, now Nianga. Bolong Baho, Boyago, Mochat, and Ugomye. Bolongs, the Mabolo. Kinane Adawa Salado Kinadawa to Gatamabo Yaga in your boat Kinadawa to Gatamabo Yago Mochaka Ari Damabo Yane Ya in your boat Ya Naguru Ya Dosamu Damana Bogo Tanu Sarata Ka Naso Maja in your boat Ya Yakwega Kinadawa with Gatamabo Loy Yaga Gongkhamita adawa diyaro di mocha avin ya'i. Gongkhamita adawa diyaro. Adawa miya gongkhamita adawa diyaro shirabu. Raja adawa rui bhogondi. Adawa rui masijin abhava bhogondi. Lugale ya. Kinadva udadma boloi yaga adva diari masijin abava bogon di mocha avin yai to abava bogon I yahuda inyabo ya basagera yana bogo sagera mula yahuda inyabo ya yana bogo ne kongo ne videdna videdi avime sachin damandi tanibusara davin yai yahuda inyabo yaga To Mocha Tanubasarada do Vyamata Gongkhamita Adwaro Sita Yanda Bogo Yai Kina Adwa Yadadi Kina Dawa Yadadi Yanda Bogo Ah Dugo Jibi Srodi Bobi Pyo Kina Gongkhamita Gongkhamita Adwa Adwa Diyaro Ditandishi Goyi Rita Dama Choja Kina Dawa Kina Dwaro Mi Goyi Kina adawa yata diga sroti bovi dama vijo. Kina adawa ga sroti bovi dama bo. Kina bo adawa bo ya inya bo. Kina adawa uta dama bo lo inya ga. Adawa diaro I abha. Masijin abha wa bo gondi mocha vien ya I.
ထာအာသဝရရိမရှိခြင်းအဘဝပုဂ္ဂိုလ်ဤရှားဥဒ္ဒဉ္ဇဘောယယန္တာပုဂ္ဂိုလ်နှင့်ဂုံကုနေဝိသေသနာဝိသေတရားပြည့်စွာခြင်းတံပန်သည်ဌာနုပ္ပဇာရတာဖြင့်ယာဤရှားဥဒ္ဒဉ္ဇဘောယယကာထိုမောကြဌာနုပ္ပဇာရတာတို့ဖြင့်မအပ်သောဂုံကံဂုံပိတအာသဝတို့စီတော်ယန္တာပုဂ္ဂိုလ်ယာဤယလား ကောလေခိနာအာတဝယတတိခိနာတောယတအခြင်းယန္တာပုဂ္ဂိုလ်အားခိနာဂုံခန်းဂုံပြီးသောအာတဝအာတဝတရားတို့သည်တန်တီရှိကုန်၏ဤတတမထောကြောင့်ခိနာတောခိနာတဝတို့မိကုန်၏ခိနာအာတဝယတတိက Sarodhi Bhavi Tamavi Jo Khina Daoga Sarodhi Bhavi Tamavo Khina Bo Adava Bo Ya Inya Bo Khina Dava Huda Bhavi Tamavo Loi Ayaga Adava Deya Roi Mashi Jain Abhava Bhagandi Mosha Vyayi Tho Adava Deya Roi Mashi Jain Abhava Bhagandi Yahuda Inya Bo Aya Yanda Bhogone, Hongune, Widedana, Widedabi, Sashin Damandi, Tanubazalatabi, Yai, Yahuda, Inyaboi, Ayaga, Tomocha, Tanubazalatabi, Mada, Konkango, Mida, Adawado, Shida, Yanda Bhogo, Yai, Yanda Bhogo, Yai, Tabo, Vidamanyagabo. သောန္ဒလပြသတာပါနောက်ထူးကြမှာကဒွန်တစ်ခုကျန်တော့တာအပြာယိဘောကမ္မန္တရေဒီကုအရိသမသုံးမျိုးကအပြာယိဘောကမ္မန္တရေဒီကုတပ်ပရိတ်လေးမျိုးကအမညာကောင်းပုံတူတူပဲအခုဘောဘီသမပြီးသွားပြီဆိုတာနောက်ဆုံးကျန်တာကဒွန်ပဲအဲနောက်မှာဆက်ကြဘုဒ္ဓသာသနာစေရန်တထထု ဘုဒ္ဓသာသနာစေရန်တထထုဘုဒ္ဓသာသနာစေရန်တထထုသာဓုသာဓု